Bonny Bonny cosa succede? Follo Cosa succede Bonny? Dov'è Dico? Vai Bonny Vai Bonny Ti porta a riva Ti porta a riva Qua Bonny Qua Bonny No non arriva E' più furba di te E' più furba di te E' più furba di te Qua Bonny Qua Qua Che furba però Sei scemo tornare in barca C'è già lì la terra Devo far fatica ad andare in barca quando ho un metro da via Appena scendi Brava Bonny Brava Bonny Brava Eh ma che fatica Come dura la vita eh Bonny Ecco Molto dura la vita di un calcio Ecco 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 Ecco